إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم وبارك وسلم. اللهم صل على اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأزواج محمد وأولاد محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ألف ألف مرة. Bann gran dimoun, bann frer, bann ser, bann zanfan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki dan sa ti letan ki li donn nou tawfik pou pase lor dunya. Sa lavi ki li finn donn nou e nou finn vinn lor dunya kom mouselman, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki se swar, li'nn akord nou lokazion pou asiz dan majlis de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn majlis ki, wi, tou le lane nou abitie fer, me set ane si, li diferan. Parski nou pe komemor, nou pe selebre 1500 mawloud de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki nou apel Mawloudun Nabi, fer 1500 ane, 1500 bann ane ki nou pe selebre larive de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou kone, mo bann frer, ena bann soz pou konpran, ou pa bizin zis lespri. Ou bizin ena iman e Allah Azza wa Jall bizin ouver leker pou kapav konpran. Par exanp, mo donn ou enn lexanp. Mo dir ou koumsa ki apre lamor, ena enn lot lavi. Mo dir, non, mo pa trouve. Donk, ena sertenn kiksoz dan latet, li pa rantre, kifer kapasite ki ena dan sa latet la, li boukou inferyer par rapor a realite ki Rabbul Alamin finn rezerve. Mo dir ou koumsa, dan Jannah, pou ena bann mervey ki kan ou pou trouve, ou pa pou konpran. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo fer kasam, mo'nn trouv bann kouler dan Jannah ki dan sa lemond la pa existe. Mo'nn trouv bann mervey dan lodela ki lor dunya pa existe. Kisannla pou krwar? Difisil pou krwar, a lexsepsion de bann selwi ki Allah inn donn tawfik de iman. Pou sa bann dimoun la, li pa inposib. Parski sa parol pe vinn depi labous de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem, kan li averti nou, li dir, o bann mouselman, o bann selwi ki ena iman, kone sa lavi lor sa dunya, li tipti sa. Li bien peti konpare a seki pe atann zot apre zot lamor. Veritab komansman la, li trouv apre lamor. Donk, ena enn sertenn parti dimoun ki pou amenn iman, ena enn lot parti dir, mo pa pou aksepte, mo pa pou kapav aksepte parski mo pa konpran. Ou konpran ki mo pe rod fer ou konpran la? Donk, ena sertenn kiksoz, li pa vinn inikman dan latet, fode Allah Azza wa Jall desann nour, li desann lalimier dan ou leker, e par barakat nour de Rabbul Alamin, Allah Azza wa Jall donn tawfik ou fer amal lor sa bann parol. De la mem fason, ou dir koumsa, me li bizar pou mwa, pou ki mo aksepte ki bann sahaba ikram finn selebre Miladun Nabi, Mawloudun Nabi, Yawmun Nabi. Mo pa aksepte sa. Li difisil pou mo krwar sa. Ou bizin konpran kelke soz. Selebrasion dozordwi e selebrasion dotrefwa, li pa parey. Fason ki nou pe manifeste nou muhabbat pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e fason ki zot, zot manifeste li, li pa parey, me sela pa vedir ki zot pa finn fer. Quran al-Karim, enn ayat ki tou dimoun konn li par ker, pa zis konn li par ker, ou konn osi signifikasion. E sa ayat, sa enn ayat ki ena dan Quran, li repete, sel ayat ki repet pli boukou fwa dan Quran al-Karim. Ena enn sazes, ena enn rezon deryer la. Dan Soura Ar-Rahman, Allah Azza wa Jal, pa enn fwa, 31 fwa, li atir ou latansion lor enn ayat. Kestion la poze. Me kifer Allah inn atir nou latansion lor enn ayat? E sa ayat la ki pe dir, "فبأي آلاء ربكما تكذبان." Kan Allah, ou kone, kan enn dimoun, li atir ou latansion, pa enn fwa, pa de fwa, pa 10 fwa, pa 20 fwa, 31 fwa, dan enn sel soura, dan enn sel sapit, 31 fwa, li atir ou latansion dan enn sel verse. Ki pe rod fer ou konpran ki ena kelke soz de bien inportan, ena enn mesaz inportan ladan. Allah ki dir, "فبأي آلاء ربكما تكذبان." Ki bann bienfe ki mo finn fer lor zot, ki zot pa pou rekonet? Ki bann bienfe ki mo finn fer, ki zot pa pou rekonet? Sa ayat la fer nou konpran kelke soz. Vedir, ena bann faver ki Allah fer lor dimoun, ki dimoun pa rekonet. Lakoz sa, 31 fwa, Allah pe atir latansion. Allah pe sonn lasonet dalarm, n'est-ce pas? Pou ki Allah inn dir 31 fwa, vedir Allah kone, dan fitrat, dan kalite, fason ki inn kre dimoun, dimoun la finn et kre dan sa kalite la ki ena sertenn kiksoz li pa kapav rekonet, oubien li pa le rekonet ki ena enn faver depi Rabbul Alamin. Nou al ouver Soura 3, Soura Al-Imran, verse 164. Allah Azza wa Jal, li koumans sa verse la mem kouma, "لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا." Allah dir sertennman, لقد, sertennman, pena okenn plas dan Quran kot Allah Azza wa Jal pe dir, par exanp, "Mo'nn avoy Adam alayhi salam lor dunya faver pou insan sa. Mo'nn avoy Mousa alayhi salam lor dunya faver pou insan. Mo'nn avoy Isa alayhi salam lor dunya, mo'nn fer faver. Mo'nn avoy Daoud alayhi salam, mo'nn fer faver. Mo'nn avoy Ibrahim alayhi salam, mo'nn fer faver. Mo'nn avoy Mousa alayhi salam, Ismail alayhi salam, hakada, mo'nn fer faver." Dan sa ayat, Allah Azza wa Jal dir, zot fer atansion. "لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا." Mo, an realite, sertennman, mo'nn fer enn gran faver lor zot, kan mo'nn avoy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam parmi zot mem. Allah, Allah, Allah. Allah limem pe dir, e pena diskision, Rasoul isi, pe koz entel. Non, non, kler. Pe inport ki mazhab, pe inport kisannla ou swiv, dakor ki Rasoul la, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah pe fer nou konpran ki sa Rasoul, an realite, se enn faver de Rabbul Alamin. E dan Quran Al-Karim, Allah Azza wa Jal dir, faver de Rabbul Alamin, rahma e faver de Rabbul Alamin, zot bizin manifeste zwisans, montre kontantman. Kan Allah Azza wa Jal fer faver lor zot, montre kontantman. Alor, ena enn hadith koumsa. Li bon pou mo fer ou konpran enn soz avan de rant enn tipe plis dan detay. Bann sahaba kiram, les mo rakont ou hadith la, ou kapav konpran, petet ou pou soke, parski ou pa'nn abitie tann li. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ou pa'nn tann, ou pa'nn gagn lokazion plonz dan bann hadith. Pourkwa? Parski sa hadith ki mo pou al dir ou la, la, li bien, bien long. Bien, bien long. Bien long mem. Ou al ouver Sahih Al-Bukhari, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer mansion de kelke soz. Hadith la se 2731, 2732. Mazinn li bien, Sahih Al-Bukhari, 2731, 2732. E mo dir ou, ou pou gagn sok kan ou pou tann sa hadith la. Dan sa hadith la ki pe koze, pe koz trete de Hudaybiyah. Dan trete de Hudaybiya, ladan finn ariv plizier, finn ena mirak ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Par exanp, ti bizin delo. Bann sahaba kiram dir, nou trouv delo pe sorti depi lame de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou tou, nou bwar, nou fer wouzou, e zot dir ki mem sa zour la, si nou ti 100 000 konpagnon, nou tou ti pou bwar delo, e nou tou nou vant ti pou reste, parski sa delo sorti depi lame de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa pou rant an detay, azordi, mo topik, se pa sa. Zis pou fer konpran, dan sa trete la, finn ena boukou kiksoz ki arive. La, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la finn anpes li rant dan Haram Sharif, finalman, li kanpe la, lamem nou gagn trete de Hudaybiya, ladan la, kan bann oulama koumans explike, finn explik ou ki bann Quraysh finn avoy plizier bann emiser, bann dimoun pou vini, pou vinn koze, bann portparol. Plizier finn vini. Enn parmi ladan, mazinn non la bien, mo pe rakont ou listwar. Ena enn apel Urwa ibn Mas'ud. Sa lepok la, kan li pe vini la, Urwa ibn Mas'ud, enn sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me sa moman ki sa evennman pe arive, li pa ti ankor vinn mousilman. Vedir, li ti enn mekreyan. E limem ti portparol, parmi bann portparol ki Quraysh finn avoye, enn ladan ti apel Urwa ibn Mas'ud, e limem li rakont sa. Ki li rakonte? Kan finalman li terminn so mision kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li retourn kot bann Quraysh. Ki mision li al fer? Bann Quraysh dir li, ale al laba, fer tou seki to kapav, to anpes Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rerant dan Makka Sharif. Avan tou seki to kapav, kre bann dout, bann zizani, servi bann stratezi, kre bann dout dan latet. Kan li al laba, ki li fer, mo rakont ou enn tigit, ou kapav konpran. Kan li ale, li asiz devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba kiram kone ki se enn emiser, alor zot ti lor gard. Zot asiz akote li, li asiz devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li koumans koze, li koumans tous lame de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. A tel pwin ki dan hadis la fer mansion, kan li pe koze, li koumans avoy so lame devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e avek so lame, li koumans rif labarb, oubien li koumans pas so lame dan labarb de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pe provok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien pe fer boufon, pe esey agas Rasoulullah, pe intimid Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn sahabi Rasoul, kan li trouv sa, avek so lepe, lamans so lepe, li pran sa, li tap lor so lame, li dir, "Ki to pe fer? Eski to pa kone kisannla anfas de twa? Ki sa bann manier? Aret fer sa." Finalman, li trouve, avek aksion, li pa pou kapav intimid Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki li fer? Li koumans avek so bann parol. Li dir, "Ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to pe retourne. Ena bann dimoun avek twa. E to pe panse ki to for parski ena dimoun avek twa. Mo pe dir twa avek lexperyans, sa bann dimoun ki avek twa la la, kouma to gagn enn problem, bann la pou kit twa pou ale. Sa bann dimoun ki atas zot mem avek twa, to pe panse zot sinser, zot pa sinser. To pe panse ki bon dimoun, pa bon dimoun. An dot mo, li pe dir, to bann konpagnon ki avek twa la la, mounafik sa. Kouma pou ena problem, zot pou kit twa, zot pe ale. To pe panse zot kontan twa. To pe panse zot respe twa. To pe panse ki to inportan pou zot. An realite, zot pe servi twa." E dan lodians, kan sa bann parol la pe sorti dan labous de Urwa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, vedir li pe fer tou la pou dir, "Ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa vini, ale." Dan lodians, ti ena enn dimoun, ti ena enn misie ki zot tou konn so nom. Li apel Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Kan Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn tann sa bann parol, li bien ankoler. Extrememan an koler. Kifer? Parski sa dimoun la, indirekteman, pe kestionn so mohabat pou Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Sa dimoun pe dir ki zot, zot bann mounafik. Sa dimoun pe dir, zot pena respe. Sayyidina Abu Bakr Siddiq, radiyallahu ta'ala anhu, dir, twa, to pou vinn explik nou ki apel respe pou Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Twa, to pe vinn dir nou ki nou pou kit Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, kan ena difikilte. Twa ki pou vinn montre nou ki apel izzat, ki apel adab pou Rasoulillah, ki daraja Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, ena, twa. Telman li an koler, dan hadis la fer mansion, 2731, 2732, Sahih al-Bukhari, li dir, li dir enn gro mo. Li dir enn parol deplase, telman li an koler. Li dir, to pa kestionn, to pa vinn pwint ledwa a nou mohabat, a nou respe anver Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Zis pou fer ou konpran ki'nn arive enn tipe. Kan sa dimoun la, li terminn so travay, li pe retourne, li vinn kot bann Quraysh, bann Mekwa, bann abitan de Makka dir, ou pou konpran kifer mo pe rakont ou sa hadis la, la. Li dir, Urwa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu dir, ki pozision, ki halat, ki nouvel ki ena la? Dan le hadis, ankor enn fwa, Urwa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu dir, o bann dimoun, o bann Mekwa, mo fer kasam par Allah, servi le term Wallah, mo fer kasam par Allah, mo fer kasam par Bondie. Kiksoz ki mo'nn trouve laba, li inkrwayab. Zot abitie avoy mwa al zwenn bann gran gran dimoun. Mo'nn zwenn bann lerwa, mo'nn zwenn bann prins, mo'nn zwenn bann gran personalite. Me kiksoz ki mo'nn trouve laba la Hudaybiya. Allah, Allah, Allah. Bann la dir, ki to'nn trouve koumsa? Ki to'nn trouve? To koumans fer nou gagn traka, ki to'nn trouve? Li donn kat lexanp. Li dir premie, mo pa pou resit tou le kat lakoz letan, mo explik ou kelke-zin ladan. Li dir premie kiksoz ki mo'nn trouve, sa misie, sa dimoun ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tou bann selwi ki ena amenn iman lor li e lor parol ki li pe dir. Mo'nn trouve ki apel respe e ki apel mohabat dan leker sa bann dimoun la pou sa personn ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me mohabat tou dimoun ena. To kontan mwa, mo kontan twa. Non, non, sa mohabat ki mo'nn trouve la, enn lot nivo, sa respe, sa loner, sa proteksion ki bann la ena pou li, mo pa'nn trouve parey. Pena okenn dimoun ki mo'nn ale, mo'nn al zwenn, ena sa respe, ena sa loner, ena sa izzat ki bann la finn done. Li dir, ki to'nn trouve koumsa, beta? Li dir, sa mem Rasoul arive dan so labous, dan so labous, kan ena lakras. Kan li pe krase, kan li pe krase, zame mo'nn trouv sa lakras la, sa kelke zour, sa kelke zer ki mo'nn pase avek li. Zame mo'nn trouv so lakras tous later. Allah, Allah, Allah. Me ki to'nn trouve? Li dir, a sak fwa ki so saliv sort dan so labous, mo'nn trouv so bann konpagnon, mo'nn trouv bann sahaba ikram lager pou gagn sa saliv la. Mo'nn trouv bann sahaba ikram lager ziska saliv de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti inportan pou zot. Ki kalite inportan? Les mo kontigne, mo explik zot. Li dir, ki kalite inportan? Urwa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu dir, kan sa saliv inn tom lor zot lame, zot avoy zot lame, zot rod sa saliv. Selwi ki sa lakras la finn tom dan so lame. Zot kone ki mo'nn trouve? Ki to'nn trouve, beta? Li dir, fadalaka biha wajhaha. Zot pran sa saliv ki sorti la, dan labous de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot frot lor zot lame, zot pas sa lor zot vizaz. Allah. Zot pran saliv de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot frot sa lor zot vizaz e zot dir, sa saliv li moubarak sa, li'nn sorti depi labous de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou ena iman ki dan so saliv, Allah finn ranferm baraka. Sa, sete iman e krwayans de bann sahaba ikram. Mo aret enn ti moman. Atansion, panse mo pe rakont zistwar. Ou kone kifer li difisil pou sertin dimoun absorb sa bann parol ki mo pe dir, parski ou, ou'nn panse ki ou lakras e lakras de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li parey. Ou lakras avek so lakras, ou'nn panse parey. Ou lakras napa ki ena. Ou lakras malprop ki ena. Ou lakras ki ena, kisannla so lakras? Kisannla so saliv parmi nou la ki ena parfin? Ale, dir mwa. Kisannla? Bann sahaba kiram dir, nou temwagne, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran ti resipian. Linn pran delo, linn fer koul li, kouma nou dir. E kan linn fer koul li, linn pran sa delo la, linn kras dan enn pwi. Sa delo la finn tom dan enn pwi. Li dir, nou fer kasam par Allah. Depi ki sa delo ki gagn kontak avek labous de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, inn tom dan sa pwi la, nou koumans santi parfin pe emerze depi sa pwi la. Nou koumans santi parfin pe degaze depi sa pwi la. Baraka saliv de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Khalid bin Walid radiyallahu ta'ala anhu. Gran gerye. Kan bann la dir li, "O Khalid bin Walid, zame to'nn al enn lager ki to'nn perdi. To sekre ki ete? Ki kalite brav to kapav brav? Ki ena koumsa avek twa? Ki kot to ale, rahmat de Rabbul Alamin swiv twa? To pe inport ki lager to ete, to prezans dan sa lager la, nou kone nou pe fer viktwar, e vremem nou fer viktwar." Nou pe koz le gran Khalid bin Walid. Petet pou bann frer ki pa'nn lir liv listwar, pli gran gerye ki sa lemond finn temwagne, kisannla? Khalid bin Walid. Pli gran gerye. Ke se swa ou mizilman, ou mousalman, ou pa mousalman, lemond rekonet pli gran gerye ki finn temwagne, nou pe koz an probabilite, vedir kouma li rantre, li gagn batay, Khalid bin Walid. Pena personn ki ariv a so sevi. Gran gerye. Dir li, beta, be kot to ale, ninport ki lager to pran, to gagne. Kot to ale, Allah so rahmat, Allah so barakat swiv twa, e nou fer viktwar. Ki to sekre? Alor li rakonte. Bann sahaba kiram, zot mem zot rakonte. Bann tabi'in osi rakonte. Zot dir, enn fwa, nou ansam avek Khalid bin Walid. E nou dan lager, nou dan batay, nou pe lager. E kan nou pe lager, ariv enn moman, enn lord vini. Mo bann frer, kan ou lager, ou pe lager, hein, ou pe defann kelke soz. Par exanp, ena enn voler finn vinn dan ou lakaz, li pe atak ou. Si ou madam dir ou koumsa, "Arete, al tengn plak a gaz." Ou dir, "Voler la, to dir mwa tengn plak a gaz, tengn dife." Non, vedir ena kiksoz ki pli inportan la, mo bizin defann zot, mo bizin fer sa voler la ale parski li enn danze, mo bizin protez zot. Bann sahaba kiram dir, kan nou dan lager, nou an plin konba, lord vini, al rod bone de Khalid bin Walid. E bann sahaba kiram dir, sa bone ki nou gagn lord pou al rode la, la, ti enn vie bone. Vedir, li pa enn zafer ki nouvo la, li pa enn zafer ki ena enn gran valer, enn vie bone, inn servi, enn bone ki ize, enn bone izaze. E nou gagn lord dan lager, alor ki nou pe defann din de Rabbul Alamin, lord vini, rod bone. Seki zot pe fer la, la, arete, rod so bone. Amenn bone de Khalid bin Walid. Alor, kan nou pran sa bone, finalman, rode, rode, nou resi gagn sa bone la. Nou amenn bone de Khalid bin Walid, nou trouv li trap so bone, fer koumsa, li fer enn sourir, li remet lor so latet. Alor, sertin bann sahaba kiram dir, "O Khalid, to fer nou aret lager, alor ki nou pe defann din de Rabbul Alamin pou rod enn bone pou twa, sa isi enn vie bone." Sayyidina Khalid bin Walid rann repons. Li dir, "Zot poz kestion, kifer kot mo ale, Allah so rahmat akonpagn mwa e nou fer viktwar?" Li dir, "Inportan pou mwa pa sa bone la. Kiksoz ki inportan pou mwa, pa sa bone la. Wi, mo'nn dir zot, ale al rod mo bone, me pa bone la ki inportan. Ki inportan e ki fer a sak fwa kan mo vinn lor san de batay, mo fer viktwar, e ki fer Allah Rabbul Alamin, so rahmat, so barakat res akonpagn mwa, parski dan sa bone la, ena seve de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par barakat ki mo ena enn kiksoz ki vinn depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot mo ale, Allah so rahmat, barakat swiv mwa, e kiksoz ki mo fer, Allah met barakat ladan si mo ena sinserite. Li dir lakoz samem, kot mo ale, mo fer viktwar. Seve de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba kiram ziska mem finn gard zong de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, konn li, non? Tou dimoun konn li. Kan inn anter li, kan inn fer so dafn, kouma inn anter li? Kouma inn anter li? Fer mansion. Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, kan li pre pou kit dunya, li apel bann konpagnon avek li. Li pran enn bout latwal, li ouver. Li dir, "Beta, kan zot pe fer mo dafn, kan zot pe anter mwa, kan zot pe pran mwa, zot pe met mwa dan mo kabr." Kisannla nou pe koze la? Sahabi Rasoul. Ale, dir bida, dir pena drwa. Kan li dir koumsa, kan zot pe anter mwa, pran sa latwal, poz li lor mwa. Allah, Allah, bann la dir, kifer? Kifer ou pe dir nou fer sa? Ki ete sa? Kan bann la ouver sa latwal, zot trouv ena de trwa zong ladan. Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu dir, sa se zong de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo ena yakin e mo ena lespwar, par barakat ki lor mo lekor ena enn obze, ena kelke soz ki vinn depi lekor de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan mo kabar, pa pou ena azab. Muawiya radiyallahu ta'ala. Donk la, bann frer, bann hazrat ki la, mo poz zot enn kestion. Si ziska transpirasion de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Umm Sulaim finn garde, Sayyidina Anas radiyallahu ta'ala anhu so mama, transpirasion finn garde, disan bann sahaba kiram finn bwar. Delo de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki sort dan so labous, zot konserve. So jubba mubarak, bann la dir ou ena baraka. So ledan mubarak inn konserve. So seve mubarak inn konserve. So saliv mubarak, bann la inn konserve. Ki kalite malin ou malin? Si tousala bann la inn aksepte ki ena barakat, ou dir mwa ki zour ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn pran nesans pena baraka, ena problem. La ena problem. Si ziska dan so lakras, bann la pe pran, pe frot lor vizaz, dir ou ena baraka ladan. Ou panse zour ki rahmatul lil alamin finn pran nesans, sa zour la pena baraka? Ou dir mwa, ou donn zoli lexanp. Parol zoli. Me nou, nou pa koz parol, donn prev, donn dalil. Mo dir ou, beta, pena problem. Nou al ouver enn liv hadis ki apel Sunan An-Nasa'i. Sunan An-Nasa'i, hadis 5426. Mazinn li bien. Sunan An-Nasa'i, 5426. Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, li dir, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على خلقة. Li dir Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn sorti depi so lakaz. Sete apre namaz Isha. Apre namaz Isha, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini al lakaz. Finalman, nou trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe sorti depi so lakaz, kharaja, li pe diriz limem, li pe ale, ala, oubien ila, kot sa? Khalaqatin. Enn khalaqa vedir enn halaqa vedir enn rasanbleman, parey kouma nou ete la, hein? Kan li al laba, li dir, yani min ashab, vedir li ale, li al zwenn so bann sahaba ikram. Kan li al laba, faqala, li poz kestion avek sa bann dimoun la. E sa bann dimoun ki ti pe asize, li bon pou kone, bann selwi ki al dan Madinatul Munawwara, ti ena bann kelkin ki zot pa ti ena lakaz. Donk, ki zot ti pe fer? Zot ti pe res dan lakour de Masjid Nabawi Sharif, oubien zot ti pe rod enn ti plas kot zot kapav pas lanwit. Sa mem bann dimoun la. Apre namaz Isha, zot zwenn. Zot fer enn halaqa, zot fer enn group dimoun, zot pe fer kelke soz. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit konfor so lakaz, vinn ver sa bann dimoun la. Faqal, e li dir, ma ajlasakum? O bann beta, o bann sahaba ikram, ki zot pe fer? Kifer zot asize? Boukou dimoun poz kestion, me kifer fer zikar tou le zedi, tou le lindi, asize fer zikar? Kifer zot asize, zot fer zikar? La, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma ajlasakum?" Kifer zot asize apre sa ler la? Namaz Isha fini termine, kifer pe asize? Ki zot pe fer? Qalu, zot reponn, "Jalasna nad'u Allah wa nahmaduhu ala ma hadana li dinihi wa manna alayna bika ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam." Bann la rann repons. Zot dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, jalasna." Efektivman, nou reyni, nou pe asize, nad'u Allah, pou remersie Rabbul Alamin. Wa nahmaduhu, e nou pe remersie Rabbul Alamin, e deziem, nou pe fer zikar pou Rabbul Alamin, ki linn donn nou din de Lislam. Linn tir nou depi dan nwarte, linn fer nou trouv lalimier de Lislam. E ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, trwaziem kiksoz ki nou pe fer la, wa manna alayna bika ya Rasulallah. E nou pe remersie Rabbul Alamin ki li finn avoy ou parmi nou. La, lor sa hadis la, la, bann oulama fer enn komanter, wa manna alayna bika, e to larive parmi nou, nou pe montre shukar a Rabbul Alamin, parski ou larive, larive ki vedir la, ou nesans lor sa dunya la, linn profitab pou nou. Atraver ou larive, Allah Azza wa Jal finn tir nou depi dan nwarte. Atraver ou larive, nou gagn ladouser de liman. Atraver ou larive, nou rekonet kisannla Rabbul Alamin. Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, nou pe fer sa trwa kiksoz la. Mo redir ou, Sunan An-Nasa'i 54:26, kot bann sahaba ikram klerman pe dir, nou pe manifeste nou kontantman le zour ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn lor dunya. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan tann sa bann repons la, li dir, Allah, ma ajlasakum illa dhalik. Fer kasam par Allah ki zot asize zis pou fer sa bann kiksoz ki zot dir mwa la. Fer kasam par Allah. Qalu, zot reponn, Wallah, nou fer kasam par Allah, jalasna illa dhalik. Nou fer kasam par Allah, ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, ki nou finn asize zis pou fer sa bann kiksoz ki nou dir. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mintnan li koumans explike. E ou pou trouve la, ki ou ki finn vinn isi, ou pe selebre Mawludun Nabi, ou pe fer majlis, tou le trwa kiksoz prezan, vreman ti. Ou'nn fer namaz Isha. Kan ou'nn fini fer namaz Isha, ki ou'nn fer? Ou'nn ekout tilawatul Quran. Kan ou'nn fini ekout tilawatul Quran, ki ou finn fer? Ou'nn remersie Rabbul Alamin, finn ena dua. E ki ou finn fer? Ou'nn resit bann nashid. E answit, ki ou finn fer? Ou pe remersie Rabbul Alamin. Lefe ki ou'nn organiz majlis, se ou pe remersie Rabbul Alamin ki Allah inn donn tawfik, ou'nn vinn mousalman lor sa dunya, dan ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou le trwa soz pe manifeste la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumans explike. Li dir, o bann sahaba kiram, mo pa ti parmi zot. Zot temwin sa, mo lakaz, me mo'nn gagn lord pou vinn ver zot. Allah, Allah, bann sahaba kiram, ekoute. Ou'nn gagn lord? Wi, mo'nn gagn lord. E ou na pa panse ki mo'nn dir zot fer kasam par Allah, parski mo ena dout lor bann parol ki zot pe dir. Non, non, non. Mo'nn dir zot fer kasam par Allah pou ki zot rekonet ki sawab zot pe gagne kan zot fer sa. Bann sahaba kiram dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn dir ou'nn gagn lord pou vini, ki lord? 54:26, An-Nasa'i. Li dir, wa innama atani Jibril al-Amin fa akhbarani. Bien o kontrer, kone ki Jibril al-Amin, kan zot, zot pe asize la, zot pe fer sa trwa kiksoz la, Allah Azza wa Jal finn donn lord, o Jibril, desann vinn lor dunya. O Jibril, desann vinn lor dunya. Fa akhbarani, e li finn inform mwa. Ki li dir? Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn gagn lord pou vinn ver ou, pou dir ou, ale, al kot sa bann dimoun ki pe mazinn Allah, ki pe fer zikr pou Rabbul Alamin e ki pe remersie Rabbul Alamin ki Allah finn avoy ou lor dunia pou zot, ale al kot sa bann dimoun la, al dir zot, أن الله عز وجل يباهي بكم الملائكة. Allah Azza wa Jal pe fer zot eloz. Allah Subhanahu wa Ta'ala pe flat sa bann dimoun ki pe fer sa aksion la dan enn lasanble de bann farishta. Vedir Allah pe pran nom sa bann dimoun, pe dir, "O mo bann farishta, get intel ki apel intel, ki garson de intel, zot pe remersie mwa, zot ena shukr pou mwa, e zot pe remersie mwa pou sa faver ki mo finn fer lor zot ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ale, al inform zot, ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki zot aksion ki zot finn fer, zot nom pe reponn dan asman, e Allah Azza wa Jal pe fer tou bann farishta kone zot kisannla." 5426, An-Nasai. Bon nouvel a bann selwi ki vinn dan masjid zordi pou glorifie Rabbul Alamin. Bon nouvel a bann selwi ki asize, ki fer zikr pou Rabbul Alamin. Bon nouvel a bann selwi ki kontan larive de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par barakat sa hadith, nou konpran ki Allah Azza wa Jal, sertennman, li devan enn lodians de bann farishta, nou nom pe et site zis par adab ki nou kontan larive de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor dunia. Donk, mo bann frer, mo'nn explik ou trwa hadith se swar. Mo'nn dir ou premie, bann sahaba ikram finn manifeste zot kontantman avek larive de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam par barakat zikr, par barakat mazinn ena shukr pou Rabbul Alamin, e par barakat ki zot dir, "Ya Allah, nou remersie twa sa zour ki to'nn avoy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Deziem, mo'nn donn ou enn ayat Koran, soura 3, Al-Imran, verse 164, kot Allah Azza wa Jal dir, "Sertennman, mo'nn fer faver pou zot ki mo'nn avoy sa Rasoul la parmi zot mem lor dunia." Se enn faver, konn profite avek sa faver. E mo'nn explik ou dan Sahih Al-Bukhari, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan trete de Hudaybiya, hein, ena enn dimoun ki apel Urwa ibn Mas'ud, mo'nn explik ou zis enn senn ladan, kan nou Rasoul alayhi salatu wa salam ti pe krase. Bann sahaba ikram ti pe ramas sa, fadalaka, zot ti pe servi sa lakras la, zot ti pe frot lor zot vizaz. Mo terminn lor enn deziem pou konpran li pli bien. Urwa ibn Mas'ud dir, ziska mem mo'nn trouve sa delo ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer wouzou. Bann sahaba ikram pa ti pe les sa tonbe, zot ti pe rod sa delo la, zot ti pe frot avek zot mem, zot ti pe esper baraka e shifa atraver sa delo ki sorti depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so labous e ki gagn kontak avek so lame moubarak. Ou le mo kontigne? Bann selwi mintnan ki pa'nn gagn sa delo la, ou kone ki zot ti pe fer? Zot ti pe koste zot lame avek lame ki gagn kontak avek sa delo. Bann selwi, bann sahaba ikram ki zot, zot ramas sa delo la. Bann lezot ki pa'nn gagne, zot ti pe pran zot lame, zot ti pe pas lor lame de bann selwi ki resi gagn sa delo, e zot pran zot lame, zot frot lor zot vizaz, zot dir sa bann gout delo ki ena. Par barakat sa bann gout delo la, nou isi nou absorb baraka de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, sa kalite adab, sa kalite mohabbat zot ena, ou vinn dir mwa ki zour Mawloud, sa moman ki nou Rasoul alayhi salatu wa salam finn pran nesans, pou zot pena okenn baraka, la ena problem si ou pans koumsa. Ou kone, mo bann frer, kan ou al ouver Sahih Muslim, zis mo fer ou konpran, dan Sahih Muslim, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khayrul yawm", meyer zour ki soley finn leve, se kwa? Yawmul Jum'a, n'est-ce pas? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontign donn lexanp. Li dir sa zour vandredi, enn zour baraka sa. Zour ki Adam alayhi salam finn pran nesans, sete vandredi, ena barakat sa zour. Pe rod fer konpran, dan Sahih Muslim fer konpran, zour ki enn nabi pran nesans, zour ki enn profet pran nesans, ena barakat sa, sa zour la baraka. Dan Koran Al-Karim, Isa alayhi salam dir, e sa zour ki mo'nn pran nesans, Allah finn avoy lape lor mwa. Vedir, zour ki enn nabi pran nesans, Allah desann lape. Si pou Isa alayhi salam, si pou Adam alayhi salam finn dir zour ki zot pran nesans, enn zour barakat. Mousa alayhi salam, 10em Muharram. 10em Muharram, ki zour sa? Fasil, ki zour? Yawm Ashura. Kifer gard roza? Nou met le kontex de Imam Hussein enn kote, evennman de Karbala enn kote, kifer gard roza Ashura? Parski Mousa alayhi salam finn et, dir bann frer, finn et sove de larme de Firaoun, n'est-ce pas? Bann oulama fer enn komanter lor la. Li dir, zis lor la, la, bann frer, bann oulama dir, sa mem la, la, la. Kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, nou gard roza sa de zour, 9, 10 ou 10, 11, parski nou pli pros avek Mousa alayhi salam, bann oulama dir sa mem dalil la, ki nou kapav selebre e nou bizin selebre larive de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor dunya. Evidaman, Allah, Allah, comment se fait-il? E mo pa trouv ena okenn akor, similarite la. Bann oulama dir, si, kan nou Rasoul alayhi salatu wassalam rant dan Madina, bann Zwif dir, nou selebre sa zour kot Allah Azza wa Jal finn sap Banou Israil kont Faraon. Li donn viktwar a Mousa alayhi salam kont Faraon, par zour, par barakat ki Mousa alayhi salam finn fer viktwar kont enn tiran ki apel Faraon, nou manifeste nou mohabat, nou gard roza, nou selebre. Bann oulama dir, si sa zour la ena linportans pou Banou Israil, pou ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, larive de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam signifie tir ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam depi dan nwarte, amenn li ver nour de Rabbul Alamin. Sa zour la, nou manifeste nou kontantman parski Allah finn avoy nour de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor dunya pou montre nou e pou gid nou. Mo bann frer, mo terminn dan enn parantez, mo anvi ou konpran kelke soz. Dan namaz, dan namaz, kan ou fini lir Tahiyya, ki ou lir? Douroud Ibrahim. Nou lir enn tigout o komansman Douroud Ibrahim. Ki nou lir? Allahumma salli. Dir, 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 bann frer. Allahumma. Bien, bon. Allahumma salli ala Muhammad, oubien Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, n'est-ce pas? Si ou pa lir sa, namaz konte? Tou dakor, namaz pa konte, non? Mo kestion se, be nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so namaz, ki li ti pe lir? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, vedir, oh Allah, avoy douroud salam, avoy lape, ogmant grander de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si pa lir, namaz pa konte, n'est-ce pas? Me alor, nou Rasoul alayhi salatu wa sallam, ki ti pe lir li? Ou kone, mo pa anvi, mo vinn la, mo donn ou gran, gran explikasion, parski pa tou dimoun ki pou kapav konpran sa. Me parski ena bann inbesil panse ki mo vinn la, mo invant topik pou koze. Bann inbesil sur Facebook, mo zis anvi pous ou a la refleksion la. Me nou Rasoul alayhi salatu wassalam, ki ti pe lir? Si mo dir ou nou Rasoul alayhi salatu wassalam, bann oulama dir li si li ti pe lir parey. Mersi, kestion la poze. Me kan pe dir, oh Allah, avoy douroud Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem pe lir sa la. Me kouma li pou rant dan latet? Parski ena boukou hazrat, ena boukou dimoun ki zot konpran boukou kiksoz, mo terminn mo kozri avek sa kestion la, ale al rode. Me nou Rasoul alayhi salatu wassalam pe lir sa la, explik mwa kouma li aplike pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma alayna illa al-balagh. Salam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nou debout, nou fer salatu salam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. bann baraka de Rabbul Alamin, sa dua la mansione dan Koran, nou lir sa vremem. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب إني رب إني لما أنزلت لما أنزلت لما أنزلت إلي من خير فقير. لما أنزلت إليك من خير فقير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام عليك يا سيدي، يا حبيبي، يا مكي، يا مدني، يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. عليه وسلم. اللهم أنت الحق، وقولك الحق، ووعدك الحق، والنار حق. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. والجنة حق. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. اللهم سلمنا وسلم منا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. آمين. اللهم أصلح، اللهم انصر، اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم في الشام وفي سوريا وفي فلسطين وفي غزة يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأزواج محمد وأولاد محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ألف ألف مرة. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.